11 Mandai Constituency Bising Khobjak Kaitham VC o berai Naikha MLA Swapna Debbarma Jirania Khola VC tei Khutamara VC Janglia VC nangkukmani Lama abono dakti khaina bagoi Logi o tongo Belbati BLOCK ni BDO Ananjoy Chakma tei tongo PWD Panchayat Secretary tei local chairman local member adong tei Kamini Lama Janglia dakti khaina bagoi Ananjoy Chakma MLA Swapna Debbarma tei Jirania Khola Higher Secondary School ni kwtal tangna bagoi bo proposal rikha nanya di sini kok mau petrol pump baik kata baik media takuk songno tai naitongai joto takuk tai bukukno joto na hambai tai hamjak mung yaparo tini visit khlaika Belbati BLOCK ni BC ni Bising klayo aro tinta BC puila seng aro pasim Jirania Khola tabo ngangai Sidewall BC o tinta BC no tui visit khlaika visit khlai abono nukha chung onek proposal ilayo proposal tabuk rohanani bagino biji bokhlaimani aro koekta samung to ongkhonai no abo saiman kha angka abo visit khaika abo nada nangya abo hai nano nangkugo angka koekta tebo nangkugo abo silaipano amti rogo tongo angka abo rongo naikha koekta visit khlaika ang abo o lama rokno doti khaino abo proposal pathongnai chief engineer no RD ni chief engineer ba PWD ni chief engineer omahai ke pathoknai जों प्रति बছर no omahai ke जों pathogo ba janjani elakani omahai ke MLA jodi pathogya nga kambo nongkhorya omahai ke ma pathogo proposal signature sohokai jodi pathogya nga samung nongkhorya omahai ke janji constituency ni samung rokno omahai ke proposal ma rohoro sekango thanayo bo omahai ke proposal rohori nai so dota proposal rimani bisingo abokai Mandai ni tinai saitongo Mandai ni eng BC ni Mandai BLOCK arbo omahai ke nongkhorka arbo omahai ke nongkhori tongo engkai taito tuirok ni to kasa kusu omahai problem tongo yang to tamna proper jaga tuiman thogui tongo tuini baga se problem krei tamangkai o JJMC rok ni tinai apsimi ke problem ngui tongo JJMC gangkai abo central government ni bla tak rang rohoja gya tongmani baginai abo kicha kasaui tongkha tamka bo ta case bodoi choli tongna o case agency case rija tangai abo sung tender ogriba kam khaiba tangai rangmaya tongani omhai ke case rok rija ka abo case rok paikhai abo borok sokpaini omhai darona tongo abo thangbaina jara ko tongnai rok JJMC sam ba tuini obab tongmani abo tuirok man thogano tai kaisa gangkai jung visit khaite omhai kai nukha rega choli tongo aro tabo agi hingangke 100 din tabo ke 125 din amahai ke din bari sinai abo kaisa good news no himano jara rega samung tangnai rongni bagai tam gangkai sudo din baria rangbo barikha agi bodoi 300 pungyana tabo hingkai 300 pungnai engka abo samungni belai samung khaimani belai abo thangai borok nai inquiry ro khaya koi samung sothik ba thik nga 300 kawan bodoi amahai ke abo kaisa good news tongo jara rega khlainai rongni din hingkai 125 din hingkai bongni hajira hingka ba 300 taka ngnai amahai ke barijak kaham kokno amahai ke jodi 300 agi 340 khanya mani BJP ni ko sijak tongmani bongni istiharo 340 rok rine mani 340 efano 300 to supung kabla gai 300 manai jungte borbo visit khaitani school rogobo visit khaika tam gangkaro Jirania Khola Higher Secondary School tongo Jirania Khola nobla
Mwkthang guruchoron jeng puilana man hingkai Jirania Khola Higher Secondary School aro khub kirek rok jak school nok rok hamya rok tongbaikha gabo to BDO sap rok bo sekang no bo naikha bono angka bono repair khaina hini nai already borok nai jak no kaisa no repair khaina bagai ke singtep nai mani abo joto no abo damage tongmaikha gai abo to ta class bo khai mali ya wati ti klai jak ako jak damage jak angka kaisa school aro 170 jon da bosu student tongo angkai ba jeta school choli tongman jaga baksa government school bodong thamaika student kare ga abo high school 170 jon student tongo school kaham choli tongo o school no to jeng nainani dorkar angkai BDO sabai salayo no BDO sabo byabostha khlaika aro kaisa jeng building khlai dinani moto bo kaisa scheme abo bodoi PMJBK abroni scheme hoite abo tori gori phone khlaino bo saktar ka chini video sa belbari ni bo saktar no phone ba phoner madhyame jeng aro building kaisa jeng kwtal disinai hai khai jeng aro wansuka abo thanai engkai oro bo jeng tabung gangka guruchoron high school or phaisok paijak engka oro gangkai naine meni boundary rokri engkai o boundary bagi nai ang oro CM no ang chithi rokri nayana bo accept khaikai to abo ungnai engkai সম্ভবত ang maybe abo bo accept khaina tamkai jeta bin doptor to botongma ba ta school bo choli tongma ba engkai ang boundary rong bagi konai tamkai boundary krini bagi nai oro sikok ro habi tongka orbo kaisa computer nok sanamani a jagao borok oro hasa habia ko udbodon si khlaya ko a jagao already glass je tongmani janala a glass rok khogui talang thangka sikok rok nge ang sanani musungo jara protibesi borok tongnai rok jeta chini parao school tongo jeng help khainani dorkar karon sikha sara jeng develop ngi maya sikhano jeng develop sikano jeng ago kuitelangnai nangnai je school no jeng parao ganao mani tongkha o school no jeng subanani nangnai engka oro sikok mangkhong phaimani abo butike phai khoka abrono para protibesi ro kisa naikolnani dorkar nainani dorkar jahate school rokno jeng kaham khai nai jeng school choliri manani o jaga jeng ma tongnai abo simiya tini jeng a jaga bo chini fan ten khokjak omo hairok nugo school ni je mani khwnui rokno safety tongnani bagi joto no sak thati hinai ani kaisa kobomung tongnai joto takhuktai bukuksong jara gane gini tongnai rok elaka protibesi tongnai rok norok bukija abono khel khadi tamkai jeng school rokno jeng abo jeng jotno khayakai jeng naikolya hangkai para protibesi ni school rok abo kun dino development glak kaglak tamka sikok makong phayo sebayo adino mungsa udini mungsa ka khokjak hangkai abo chalai gela unglai gela school rokno mo haike khlaikai chaya bo bisi bag lama hamera bo bisi bolte posim Jirania Khola bangkokha posim Jirania Khola hangkai omo haingkha jara hasingti sanai rokbo lama rokno kicha disturb khlaika engka hasingti sanai rokno bang kicha kobomung tongnai jara nor business khlaidi business khlaya hangka bahai keng naiba jeng chakri no simi nasikai bungya chakri khaya rok to bekar rok to business ma khlainai no nor business khlaidi haipano khoti khai business ta khlaidi lama rokno karon a lama hangka aro school tongo kaisa school ni student thana nango master rok thana nango ga ala mati laisunan khub osubida ngai tongkha abono jeng naikha jeng tini oro joto line department phaijak oro tongo DWS tongo RD tongo PWD tongo ta to BC ni chairman member tongbayo ta BC ni secretary tongo chini belbari ni BDO sap bob kwtal Ananjoy Chakma binbumung hangkai bo khub sak thari samungkhayo ang tini asuk visit to khaika ang gila visit khaika puila o gila visit khaiye ang onek lama rok sinika ungkorok BC rok block rok omor bebak sinika ang kwtal obostai puro tabuk ang last of the tab visit khai tongo engkai tinini visit khub ang tongthoka khub chini BDO sabai je visit khaimani khub aram na khaise jeng turuk khai tinta bisi duita bisi khlaina hin dongma jeng tini kabar khaimangla khnai nai tinta bisi kabar khaisika
hingga khub active haisi bo lengya jat yongko angbo lele lengya tini oma haike jeng pairi di mangka belai kaino BDO Swapna hambai riwo bo oma haike logi riwo tini bijito phaiman bagai tai joto line department bo hambai riwo tai chini je chini chairman tongo secretary tongo borong joto na hambai riwo chini active leader tongo joto na hambai riwo